Sodiro roşt, roj roşna, parkê Pîrê ma Seyîd Rizay ra roj roşna. Welat Mamikî her saet, her deqê xo rind o. Ka sodiro roşt, newe newe koyê ma benê roşna. Ama wertê şaristan Mamikî de çilay şo tafîneyê şima vînenê. Vengê awê Munzur inka ina hal têna yeno goşanê mordim. Xela qirçinênê, mîlçikî vîşnênê. Vengê qela û vengê mîlçikan û teyran, rey rey zî vengê kutikanê koçan de zî lawitişê eynon zî yeno goşenê mordimî. Alwazê Parkê Seyîd Riza, sego mi va na hel bêveng a. Têrî perênê, mîlçikî perênê. Mangê payîz a verên, wirde wirde pel daran beno zerd, beno zer. Pelê ke benê zer, wirde wirde rişênê binê daran, dar rê yenê war. Rişênê binê daran. Nê kuçan de pîrkanê ma, kalkanê ma, domananê ma yê verînan pêro bi ziwanê xo qise kerdên, key kerdên, şênê keye, şênê mektebî, amênê tepîya. Ewro mordim yeno Dêrsim. Însanê ma vêşî zafê ci, gencê ma, xort û çêneyên ma welatî terk kerdo. Vîneyîşê însan vêşî zaf, daha zaf însanê 40, 50, 60, 70 serrî daha zaf ê. Çi heyf o, no welato cenet ewro însanê ma terk kerdo. Teynan koyan de dew kerdê veng, di pêrî dewê ma kerdê veng, di pêrî, hîrê pêrî, çer pêrî, zaf pêrî, lete lete însanê ma zî kerê lete û welat ra dûr vistê. Embazê, ez qisê xo derg nêkeno. Roj, roja 10, 19, 20 û 21ê ina mangê keşkulan, ez ku ma vacime ke mangê Eylul, ma tîya de îmza standê seba semedê topkerdişê îmzeyan serva TRT Zazakî û ziwanê ma. Her wext şima weş bo, şima zî bêrên nê hîrê rojan de îmza bidinê. Ez sey hemserwerê Dezapar, Elî Demîrel, pêro însanê ma ra vana sodir roşt, roj roşt, her wext, her dem şima weş bo.